Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны мҩа» аԥасатәи анапхгаҩы Борис Ачба 7 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснынтә иалахәыз рфотосахьақәа 60 рҿынӡа еиднакылоит амилаҭтә библиотекаҿы иаартыз ацәыргақәҵа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Алықьса Шьаниеи Наталиа Шульгинеи ирыдныҳәалеит аҳамҭақәа ранаршьеит Урыстәыла арратә база «Аруаа». Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбамҭа инақәыршәаны, ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны мҩа» уаанӡатәи адиректор хада Борис Ачба 7 шықәса аҭакра иқәҵоуп абахҭа азеиԥш режим аҟны. Иара ахара идыԥхьаӡалоуп аҳәынҭқарратә ԥара 19 599 000 мааҭ инарыцны иӡеит ҳәа. Уаанӡа аусӡбарҭаҿы апрокуратура ахада ахаҭарнакцәеи ашаҳаҭцәеи, иара убасгьы Борис Ачба идукати ргәаанагарақәа ирзыӡырҩхьан. Ари аамҭазы Борис Ачба ичымазара иахҟьаны абахҭаҿы акәымкәа аҩны дыҟан, адәылҵра азин имамкәа. Борис Ачба ихаҭа аӡбаҩ аӡбамҭа анлыдылкылоз азал аҿы дыҟаӡамызт. Борис Ачба идукат Инга Габилаиаԥҳа илҳәеит Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбамҭа ишақәшаҳаҭым азы Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ашҟа ашшаԥхьыӡ шырҩуа атәы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 254-ҩык. Урҭ рахьтә 36-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 46-ҩык, 19-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 37-ҩык, Очамчыратәи аҿы 12-ҩык, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 17-ҩык, Тҟәарчалтәи аҿы ишьҭоуп хәҩык. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. «Лица Победы». Абас ахьӡуп Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы иаатыз афотоцәыргақәҵа. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра 76 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Ижәбо афотосахьақәа зегьы ҵакык-ҵакык рымоуп, аха дара зегьы еидызкыло, аҭыхымҭақәа ирныԥшуа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых ауп. Аҭынч ԥсҭазаара ада даҽак ззымдыруаз, Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчарахь ианрыԥхьа, лак-ҩакрак ҟамҵакәа руалԥшьа анагӡара иазгылт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирзаанагаз агәырҩеи агәаҟреи аҭоурых аҿы нбан ҟаԥшьыла иануп. Усҟан дара афырхаҵара иашьҭамызт, изызхәыцуаз рышьҭахьҟа инрыжьыз рҭаацәеи рхәышҭаареи ракәын. Ԥшьышықәса дуӡӡа ашьаарҵәыра иалаԥшуа аиааира амш шьаҿа-шьаҿа иазнеиуан. Даҽакала ҟалашьагьы амазма, аиаша аиааира агар акәын. Ацәыргақәҵа «Лица Победы» еиднакылоит 60 фотоҭыхымҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥснынтәи еибашьуаз афырхацәа рфотосахьақәа, иара убас аибашьра раԥхьатәи амш инаркны, аҵыхәтәанынӡа имҩаԥысуаз ажәыларақәа зныԥшуа аҭыхымҭақәа. Аибашьраҿы ауаҩы уаанӡа дшынхоз дзышьцылахьоу аҭагылазаашьа ихаиршҭуеит. Валентина Давыдова Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 7 шықәса ракәын илхыҵуаз, аха ибзианы илгәалашәоит арҭ ашықәсқәа рзы лықалақь гәакьа Димитровград Ульиановсктәи аобласт аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Лара иазгәалҭеит, аибашьыҩцәа изаҟаразаалак цхыраарак раҳҭарц азы иҳалшоз амаҷ акәзаргьы иҟаҳҵон, ҳгәы каҳажьуамызт, ҳхы ҳаигӡомызт ҳәа. Ацәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭон аибашьра аамҭазы асовет солдатцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыхәашьара шыуадаҩу. Асовет Еидгыла ареспубликақәа ԥыҭҩык ирхыргеит ҩба-ҩба еибашьра абри ҳаамҭазы. 20-тәи ашәышықәсеи 21-тәи ашәышықәсеи. Иахаану ҟалеит егьи аибашьрагьы, ҳара ҳаибашьрагьы. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоуп ҩабиԥарак аибашьра аветеранцәа. Иуадаҩуп ирхыргаз аҳәара. Ҳара аамҭак азы ҳаҟан Псков. Ҳаблала иаҳбеит ауадаҩра ирхыргоз зеиԥшраз, абнақәа иахьрылаз, аӡбааррақәа иахьрылаз. Ари афильм аҟны иаҳбақәоз лабҿаба ианаҳба, ҳгәы ҭнашьааит иаҳагьы. Иахьа иҳамоу аҭынч ԥсҭазаара аиқәырхареи еиҵагылоу аҿар аибашьра захьӡу рзымдыруа рааӡара зегьы иреиҳау малуп ҳәа азгәалҭеит Мзиа Беиа. Сара исҭахуп ауаҩытәыҩса идырырц аибашьра шҽеим. Сара исҭахуп ауаҩытәыҩса идырырц аԥсҭазаара азин шимоу ауаҩытәыҩса данинахыс. Убри азин ахаҵгылара аполитикцәа еилыркаарц азыҳәан. Аҳәара ҟасҵоит Анцәа иахь, дара ирауҳәеит ҳәа ираҳаӡом, аха Анцәа ила издыруада хшыҩк рымазар, ирауазар? Издыруада ҟәышрак Анцәа ираҭәеишьозар? Издыруада ҳара ҳхылҵшьҭрақәа, ҳабиԥарақәа ԥхьаҟатәи рԥеиԥш Анцәа имчала иразхозар, иԥшӡахозар, еибашьрада иҟалозар? Ацәыргақәҵа анаҩс аветеранцәа рзы еиҿкаан аконцерт. Ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи аурыс еилазаарақәа ркоординациатә хеилаки. Афотоқәа реидкылараҿы ацхыраара ҟарҵеит Москва аҩны, иара убас Россотрудничество. Аҭааҩцәа рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит лаҵарамза 10-нӡа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә база аруаа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира азгәаҭара аламҭалаз идныҳәалеит аибашьра ду аветеран Алықьса Шьаниа. Ҷыдала уи азы еиҿкаан арратә оркестр ақәгылара. Аветеран ианаршьеит аиааира ду 76 шықәса ахыҵра иазку агәалашәаратә медал. От имени ветеранов Вооружённых сил Российской Федерации поздравить вас и наградить памятной юбилейной медалью «76 лет Победы в Великой Отечественной войне». Большое вам спасибо. Медаль сразу приколем. Иара убас Урыстәыла арратә база аруаа рхаҭарнакцәа аиааира ду 76 шықәса ахыҵра лыдырныҳәалеит аибашьреи аџьеи рветеран, аеҵәа ҟаԥшь аорденқәа ҩба занашьоу Валентина Шульгина. Араҟагьы амузыкантцәа инарыгӡеит аибашьра иалиааз ашәақәа. Акомандаҟаҵара ахьӡала иланаршьеит хьыӡҳәалатәи аҳамҭақәа. Военной базы. Военнослужащим поздравить вас с началом великого праздника, вас как ветерана. Давно уже закончилась война, и сгнили все солдат шинели. Но для народа нашего всегда навеки останется победа 45-й. Всё время говорю, вот хоть бы дожить, чтоб не было войны. Икьыԥхьуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа рыплан. Лаҵарамза 10 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иҟалоит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа реицлабра аибашьратә хҭысқәа ирызкны. Аныҳәа амш аҽны ашьыжь асааҭ 10 рзы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Анаҩс 11 сааҭ рзы араҟа иазгәаҭоуп шьаҿеиқәшәала аруаа рымҩасра. 13 сааҭ рзы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы аконцерт иалагоит. Уи иалахәуп аҟазаратә ашкол ахәыҷтәы коллективқәа. Убри инаҷыданы, маи 10 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит жәларбжьаратәи акциа «Ԥсра зқәым аполк», иара убас маланыҟәала аицлабра. Франциа ақалақь Ницца иазгәаҭаз ашьапылампыл азы Конев-аа 2021 Европа ачемпионат аанкылоуп. Иахьатәи аамҭазы Франциа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы. Конев-аа аиҿкааҩцәа аӡбамҭа рыдыркылеит сынтәа ари атурнир мҩаԥырымгарц азы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа. Конев-аа ахеилак анаҩс атурнир мҩаԥысраны ианыҟоу арыцхә дара ишьақәдыргылароуп. Аилак аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иацклаԥшлоит, иара убасгьы убасгьы Европатәи атәылақәа рҿы ачымазаразы алаҵақәа рыҟаҵара иазҿлымҳазаауеит. Конифа 2021 ашьапылампыл азы Европа ачемпионат мҩаԥысраны иҟан, рашәарамза 9 инаркны 19-нӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иеизго ашьапылампыл азы акоманда қәҿиарала аҽаланархәт астудентцәа рмилаҭтә шьапылампылтә лига. Евпаториа ихыркәшахеит актәи атурнир. Уи алҵшәақәа рыла Ҟәбантәи абаҩрҵәыратә университет ашьапылампыл асыҩцәа аиааира ргеит. Ҩ-очкок рыла еиҵахеит Краснодартәи аҳәынҭқарратә аграртә университет акоманда. Аԥснытәи акоманда ф-очкок амоуп ари алигаҿы, дара рхы бзианы иаадырԥшит. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы «Абхазиа в фокусе» захьӡу аҩбатәи афотоеицлабра иазку ацәыргақәҵа аатит. Уи аҿы афотоконкурс аҟны зусумҭақәа алкааз авторцәа аҳамҭақәа рыҭан. Афотоеицлабра иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаараҟны адгылара ҟарҵеит акультура аминистрреи, агәыҳалалратә фонд «Аԥсны аҿиареи», ауаажәларратә фонд «Амшреи». Аҭыԥан аус руан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш ацәыргақәҵа аҟынтәи иаздырхиаз анҵамҭа. Ауаҩытәыҩса еиуеиԥшым иҟазшьақәа зныԥшуа, зхала ицәажәо афотосахьақәа роуп араҟа еидкылоу. Ахҭысқәа аазырԥшуа афотоқәа ирылдыршоит ашықәсқәа иргәылганы агәалашәарақәа реиқәырхара. «Абхазиа в фокусе» аҩбатәи афотоеицлабраҿы «Ҳаамҭазтәи ауаҩы ипатреҭ» аноминациа аҟны Елиа Ҵышәба далкаан. Лара лусумҭақәа рахьтә иҟоуп иаалырҟьан иҭыхыз, иҟоуп заа зыҽзыҟаҵаз. Афотоқәа рҭыхра бзиа ижәбома, афотоаппарат лассы-ласс иныҟәыжәгома ҳәа сызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Елиа, афотоаппарат сахьцалак исыцуп ҳәа азгәалҭоит дыччо. Абри аусумҭа ҳалацәажәозар, ари сқыҭоуп, ҳара иҭыхуп санду лҿы. Сыԥҳа хәыҷ лоуп иҭыху, лыцгәы лыдыртәаланы ишеидтәалаз фотосахьа ҟасҵеит. Нас афотоконкурс ашҟа инасышьҭын, иргәаԥхан, аиааира геит. Ус шәакәшан иҭышәхуама, мамзаргьы нас шәҽазыҟаҵан иҭышәхуама? Хаҭала абри афотосахьа ус сакәшан иҭысхит. Убра ишықәтәаз анызба, нас сфотоаппарат сыманы сыҩны снеин иҭысхит. Егьыс иаҳҳәап, абри аусумҭа уи сара иртәаны, амца еиқәҵаны, Гиннес соуп иҭысхыз. Еиҳарак бзиа избо ауаа рхаҿсахьақәа, раҳ иҭкәит, ианыччо, ианыхәмаруа, ираҳәан акәымкәа, дара убыржәтәи аамҭа рхаҿсахьа бзиа избо даара аҭыхра. Ус афотоаппарат лассы-ласс ишәыцума шәара? Сахьцалак исыцуп. Ақыҭарахь санцо еиҳарак есымша исыцуп. Жәларбжьаратәи афотоеицлабрахь 1000 рҟынӡа афотоқәа нашьҭын, урҭ рахьтә 76 иреиӷьу аусумҭақәа ацәыргақәҵахь инаган. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз ари аҩыза афотоцәыргақәҵа. Иахьатәи ацәыргақәҵа алахәылацәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иҵегьы апроектқәа, хымԥада, имҩаԥысран иҟоуп. Ҳара акультура министр ҳганахьала ацхыраара аҳҭалоит арҭ апроектқәа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. «Абхазиа в фокусе» аҩбатәи афотоеицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны аноминациақәа хәба рыла аиааира згаз авторцәа рыхьӡқәа ҳәан, аҳамҭақәагьы ранашьан. Убас ажәабжьқәа рноминациаҿы Ельза Ҷанба аиааира лгеит. Абжьааԥнытәи аԥсҭазаара аарԥшраҿы далкаан Давид Чакабериа. «Ҳаамҭазтәи ауаҩы ипатреҭ» аноминациаҿы, ишаҳҳәахьоу еиԥш, аиааира лгеит Елиа Ҵышәба. Амобилтә фотографиа аноминациаҿы Анатоли Качалов ифото алкаан. Иааҳакәыршан иҟоу аԥсабара аноминациаҿы Едуард Ежов, иара иоуп агран-при иаԥсахазгьы. Аиаша уҳәозар, раԥхьа аконкурс иҟаз аҩбатәи еиҵарԥшны есааира еиӷьхо иааиуа. Ари иаҳәо убри иоуп, ирацәаны бзиа еибацәа цәырҵит. Ари иаҵанакуа иахьа ҳара ҳаԥсабара аума, егьырахь, абри зегьы иаҵанакуа, ацәыргара, абарҭ зегьы иаӡбо рацәоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан, иаҳҳәап, асасцәа иаҳзаауа, Урыстәыла итәоума, ирымбац, ирбо, иднарбо, иранаҳәо рацәоуп. Афотоеицлабра «Абхазиа в фокусе» ҩынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Апроект авторс дамоуп Фаина Кондратиева. Афотоеицлабра зхалазырхәуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ҳара ҳалаԥш ашьцылеит ари азал аҿы аҿыхьанӡа аскульптура ма аграфика ӡырызго ацәыргақәҵақәа анеиҿаҳкаауа. Аха иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы даара аинтерес азҳауа иалагеит афотосахьа, афотоцәыргақәҵақәа ржанр даара аинтерес рызцәырнаго иалагеит ҳара ҳахәаԥшцәа. Ажәакала, иахьа араҟа иаатәоит даара аинтерес зҵоу афотоцәыргақәҵа «Абхазиа в фокусе» ҳәа хьӡыс измоу. Афотоеицлабраҿы аусумҭақәа алызкаауаз ажиури алахәылацәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Ари ацәыргақәҵа лаҵара 8-нӡа иаартызаауеит. Анаҩс афотосахьақәа Очамчыраҟа иргоит, уаҟа аҭыԥ рзырыԥшаахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 6 рзы Аҟәа ақалақь аӡымҩангагеи аӡҭрыц коллекторреи рҿы аремонттә усурақәа ирылагоит. Уи иахҟьаны лаҵарамза 5 24 сааҭ инаркны, лаҵарамза 6 18 сааҭ рҟынӡа Ӡрыжәтәда иаанхоит Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц иахьаҵанакуа. Абри атәы аанацҳауеит ақалақь ахадара. Изныкымкәа аӡыканал анапхгара изларҳәахьоу ала, ақалақь аҿы аӡы апроблема шьаҭанкыла аӡбаразы иаҭахуп аӡымҩангагақәа рыԥсахра. Уахь иаҵанакуеит иара убас аӡеизакырҭақәеи аӡы хазгало астанциақәеи. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.